njoux dorh jienv ih hnoi mbuo nyei guanh aengx duqv jienv dorh nyei naaiv. Jiez gorn nor, tov zorqv yietv taux mbuo nyei guanh, tov zorqv yietv taux Gaeqv Kuv fin-saeng, Wuonh Duqv fin-saeng, Wuonh Suon fin-saeng caux dorc naaic gorx-youz, aengx tov zorqv yietv taux yietc zungv muoz-doic dongh ziex jienv hnyouv mangc jienv cingx daaih ih muonz oc. Laengz zingh haic Ziouv. Jiez gorn nor, tov mbuo ziangh hoc mbuo yietc dauh tov fingx mengh deix gorngv deix mbuox yie mbuo yietc norm jiex daaih zoux deix haaix nyungc oc. Jiez gorn nor tov bun dorc naaic oc. Laengz zingh oc, Lia. Zorqv yietv mienh muoz yietc zungv, zorqv yietv mienh lunx mienh yiem ziex norm guoqv ziex norm dorngx. Baengh orn nyei oc, yietc norm leiz-baaix jiex daaih, laengz zingh Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc zoux, maaih ziex nyungc buangh nyei, laengz zingh Tin-Hungh goux jienv beu jienv, maaih baengh orn yaac maaih orn-lorqc yiem mbuo ganh aengx caux mbuo nyei mienh muoz yiem mbuo nyei ga'hlen, mbuo nyei hmuangv doic, yietc zungv longx nyei. Liuz aengx a'hneiv haic ih hnoi mbuo nyei guanh yiem naaiv lomh nzoih daaih nzoih nyei orqc, maiv haaix dauh mv daaih wuov nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh camv oc, Lia. Laengz zingh dorc duqv mbuox. Ih norm tov Ziouv Sen fin-saeng oc, tov mbuox deix yie mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih zoux deix haaix nyungc oc. Laengz zingh. Tov zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic hlo faix gox lunx, lengc jeiv se mbuo mienh lunx mienh oc. Laengz zingh haic Ziouv nyei en, dongh meih mbuo aengx liouh hnyouv daaih muangx dienx taaih yiem ih muonz. Yie ganh nyei nza'hmien buonc nor se mv maaih haaix nyungc ndongc haaix camv, mv baac laengz zingh Ziouv nyei en bun ziangh hoc mbuo i hmuangv duqv dingh gong liuz aqv, duqv caux jienv mingh nziaauc deix liuz, hmuangv doic haiz njien-youh nyei. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Naaiv yie gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh Ziouv nyei gouv. Ih tov bun ziangh hoc bun Gorx Sen oc. A'hneiv haic, longx nyei qangx aengx duqv buangh yietc zungv mienh muoz-doic, maiv daan yiem yie mbuo Việt Nam, yiem norm-norm guoqv nyei mienh. Ih muonz ih guanh mbuo bun norm jatv saah, mbiaangx nzueic gorx, yietc norm leiz-baaix jiex ndaangc norm mbuo duqv buangh mbuo doqc fin-saeng zeiz nyei saah. Laengz zingh hnangv dorh naaiv gorngv ih muonz mbuo duqv maaih hmien nzoih longx haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv. Tov Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun yietc zungv gan jienv Facebook nyei mienh. Yie ganh nor, dingh gong jiex daaih nyei qangx, ndau wuov, yie mv yiem horqc dorngh, yie duqv njiec ndiev Hà Nội mungv mingh, ndau wuov, taux ndiev dongh ziouc Guei Sen fin-saeng mbuo nyei dorngx. Laengz zingh Tin-Hungh duqv mingh caux ninh mbuo. Ih hnoi yaac juangc jienv ninh mbuo i hmuangv duqv mingh nziaauc deix. Mv baac yie ganh nyei sieqv dorn mv yiem naaiv, corc ganh mv hnamv juangc haaix dauh mingh nziaauc nyungc maah, gan jienv Guei Sen fin-saeng i hmuangv mingh nziaauc. Mv baac longx haic nyei qangx yie mbuo duqv juangc jienv mingh nziaauc, yie mbuo taanx taux ding jaax lungh ndiev nyei sic, caux mienh lunx buangh nyei jauv, taux hmuangv doic nyei jauv. Naaiv yaac orn duqv nyei hnyouv. Yaac oix gorngv deix se gorngv m'sieqv dorn mangc jienv Facebook nor, hnangv daaih jangx yie nyei, yie corc jangx ninh. Yie meih nor, dingh gong yietc zungv doqc sou fai zoux nyungc gong naaic, ih hnoi Việt Nam dingh nzengc. Mbuo yiem go haic, buatc gong mbuo nyei auv-jueiv. Naaiv se yie duqv njiec ndiev mungv Hà Nội dorngx liuz aengx taux hnoi ih hnoi Thái Nguyên, njang hnoi aengx jiex daaih doqc sou. Liuz aengx maaih yietc diuh, yie oix laengz zingh Tin-Hungh bun jienv yie caux nyei deix biaa dauh dorn, ninh mbuo cuqv yiem jienv maaih camv nyungc kouv nyei, mv baac buatc ninh mbuo ngaam cuqv, yie buatc ninh mbuo oix ndau wuov doqc Ging-Sou, siang-hoc hiuv Tin-Hungh nyei jauv. Liuz nor, zoux haaix nyungc yaac zuqc gorx sen hatc jienv. Naaiv gengh aqc bun ninh mbuo. Yaac tov mbuo jangx taux mv deix biaa dauh dorn daux gaux weic bun ninh mbuo maaih hnyouv doqc sou naaiv mv baac ninh mbuo haih lorz Tin-Hungh 15 hnyangx 16 hnyangx. Naaiv se da'nyeic diuh oc. Laengz zingh. Yaac mangc gaax wuonh doz fin-saeng nyei, zungv yietc norm leiz-baaix hiuv duqv wuonh doz fin-saeng zoux nyungc oix muangx haic aqv, wuonh doz fin-saeng aac. Sen heuc yie fai oc? Sen Cangv Li nyei gong zoux niaa. Laengz zingh Tin-Hungh yietc daaih. Zorqv yie maaih 120 laanh mangc yiem naaiv dienx taaih. Zorqv yie yietc zungv yiem naaiv jomc cuotv dienx taaih mienh, Kei Fu fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, Guei Sen Youz, Muoz Naaiv, Muoz Li, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh doic yiem naaiv. Yie ganh nor yietc norm leiz-baaix jiex daaih se mingh yiem Hồ Chí Minh yietc norm leiz-baaix maaih doqc sou nyei jauv. Nzuonx daaih yiem leiz-baaix hnoi, a'hnoi caux ih hnoi, Tin-Hungh bun duqv fuqv zipv dongh zunh kuv fienx nyei mienh, se Wuonh Cing fin-saeng caux jienv yiem Eso maaih dauh Janx Touv orqc, Janx Touv mv baac ninh hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Ninh siev ziangh maengc, ziangh hoc camv nyei zunh kuv fienx bun mbuo mienh. Liuz ninh dauh heuc Gorx Nzu, caux jienv Gorx Daaih, ninh mbuo i dauh, ninh mbuo siev jienv ziangh hoc kouv nyei luoqc daaih taux naaiv, yiem i hnoi nyei dorngx ninh mbuo zunh kuv fienx. A'hneiv duqv zipv ninh mbuo, duqv caux jienv ninh mbuo nor, se yietc norm leiz-baaix jiex daaih hnangv naaic. Zinh jaang aanx nyei ziangh hoc yie mbuo coqv bun nzaanx doic hnangv. Bun nzaanx doic nor ziangh hoc wuov buatc meih yaac heuc ndienx daaih nyei, wuov nor ziangh hoc meih duqv buatc nyei. Se yietc norm leiz-baaix jiex daaih hnangv naaic nor. Laengz zingh oc. Laengz zingh duqv mbuox yie. Orv, ih hitv nqa'haav nor, nqa'haav lai nor tov bun Kei Fu fin-saeng oc. Oc, laengz zingh, laengz zingh camv. Yaac caux ndau wuov, zorqv yie yietc zungv mienh muoz yiem naaiv dienx taaih maaih 127 laanh. Yie caux mbuo deix mienh lunx mienh oc, biaa dauh mienh lunx mienh. Yie hnamv daaih yie zungv horpc zuqc bieqc lorqc, nzunc baav haiz mv nangc zuqc horpc zuqc bieqc mv bei mv baac haiz jangx taux mbuo nor oix bieqc nyei, bieqc daaih buatc mbuo, buatc mbuo jatv njiec njiec nyei, yaac haiz longx hnyouv haic. Ih muonz nor duqv bieqc daaih buatc sen japv siang-mba'biei mv bei buatc mbaengx mbaengx nyei haaix gorx aqv. Buatc ninh zueiz ga'hlang mbuo, buatc ninh nqorngv lamh torqv gu'nguaaic wuov, ninh zueiz ga'hlang mbuo weic zuqc ninh oix bun mbuo nyei mba'biei njaengc bun mbuo mangc, mv baac hiuv lorqc. Longc hnyouv haic duqv buatc mbuo caux mingh naaiv gorngv waac jiu tong la'haaix. Yaac jiex daaih yietc norm leiz-baaix naaiv nor se longc hnyouv duqv nzuonx ndiev sien lorh, nzuonx ndiev biauv mingh buangh hmuangv doic yaac buangh jiu-baang mienh muoz. Yiem wuov duqv caux ninh mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix, yaac buatc ziex dauh dongh ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo yaac henv faaux yiem sienx fim haic, longc hnyouv haic. Gorngv yie mbuo jiu-baang doic mienh mv camv mv baac hnamv doic fai laanh tengx laanh, laanh bieqc hnyouv laanh la'haaix, haiz longc hnyouv. Aengx nzuonx daaih taux naaiv Zingh Maix daaih oc, ih hnoi nzuonx daaih Zingh Maix daaih, a'hnoi nzuonx daaih, aengx mangc jienv gong zoux weic zuqc maaih ndau wuov, njang hnoi ndau wuov, Yiuc Zinx fin-saeng daaih taux nyei biauv caux yie nziaauc ih ziex hnoi, yiem naaiv Zingh Maix, se laengz zingh weic zuqc ndau wuov ih zanc hnangv naaiv Yiuc Zinx fin-saeng yiem Hà Nội lorqc, ninh yiem Hà Nội mi'aqv. Ninh njang hnoi ninh cuotv Hà Nội daaih taux Taiv deic njiec mv jiex Zingh Maix, duqv longc hnyouv haic zuov jienv duqv buangh ninh. Ninh mbuo i huaav duqv caux jienv liemh douc i ziex hnoi, longc hnyouv haic. Se laengz zingh oc, Leih aac, bun ziangh hoc gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh fin-saeng oc. Ih hitv taux naaiv nor mbuo jiez gorn ih muonz nor, tov buonc doqc fin-saeng tengx mbuo daux gaux jiez gorn oc. Yie oc, Leih, meih heuc yie mbuo gorngv liuz mv baac meih ganh mv gaengh gorngv niaa. Meih bingx yie mbuo fai? Li zoux nyungc horpc fai Li oix gorngv? Se gorngv maiv nyungc gorngv nor, mbuo daux gaux jiez gorn oc. Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng nyei Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en ziux goux jienv yie mbuo jiex daaih baengh orn. Yietc norm leiz-baaix Ziouv dorh jienv yie mbuo yietc laanh zoux yietc nyungc gong, bieqc cuotv yietc laanh yiem yietc norm dorngx. Ih muonz dingc daaih nyei ziangh hoc yie mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv. Biei biaa juqv laanh duqv gapv zunv juangc jienv cuotv dienx taaih yiem mienh lunx mienh nyei dienx taaih. Ziouv aac, ih hnoi ziouc yie mbuo jiez gorn aqv. Ziouv ganh ziux goux dorh jienv bun yie mbuo cuotv dienx taaih yietc norm ziangh hoc. Yie mbuo oix hnamv jienv yie mbuo zoux daaih mv zeiz weic ceng ganh, ceng yie mbuo baamh mienh, mv baac yie mbuo oix dorh bun zuangx mienh lomh nzoih juangc jienv huin mingh mangc taux Tin-Hungh nyei en. Ziouv aac, weic naaiv tov Ziouv Singx Lingh ganh bun dongh norm ziangh hoc yie mbuo cuotv dienx taaih yietc norm ziangh hoc naaiv maaih jaax-zinh longx haic bun taux yie mbuo, yaac bun taux mangc nyei mienh. Tov Ziouv yaac ziux goux jienv dongh bun mangc nyei mienh, bun ninh mbuo yaac liouh jienv hnyouv caux jienv yie mbuo, mv zeiz mingh douc baav hnangv, mv baac caux jienv yie mbuo mingh go nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv tipv qaqv njiec yiem yie mbuo dauh dauh duqv baengh orn yiem ih muonz, juangc jienv yietc dauh zoux yietc nyungc gong, juangc jienv fu-sux Ziouv. Lengc jeiv jiex ziux goux jienv ndau naaiv Muoc Li bun ninh dorh ih muonz juangc jienv cuotv dienx taaih, bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en, lomh nzoih juangc jienv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei njien-youh orn-lorqc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Tengx jienv naaiv Guei Sen daaih maaih biaa buonc nyei sienx fim gouv, hnamv jienv dongh Ziouv nyei bou gorngv Ziouv nyei fai dorh gouv daaih gorngv daaih bun yie mbuo haih orn duqv yie mbuo nyei sienx fim henv yiem Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz hnangv yietc gau nor yie mbuo dingc daaih aengx maaih 10 buon, 10 lengh buon Ziouv nyei waac. Tov Ziouv longc yie oix gorngv Ziouv nyei waac cuotv daaih bun njaaux taux yie ganh ndaangc, yaac hnamv jienv Ziouv nyei waac cuotv daaih haih bun taux zuangx maanc mienh lomh nzoih juangc jienv duqv Ziouv nyei waac orn hnyouv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ih muonz yie mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih nyei ziangh hoc, yie mbuo zorqv juix yiem Ziouv. Ziouv Tin-Hungh ganh goux mangc jienv yie mbuo, yaac dorh jienv yie mbuo yiem gorn zoux taux setv mueiz duqv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn, yaac duqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh muoz-doic fin-saeng oc. Ih hitv nor mbuo bun qangx mbuo aengx daaux nzuonx mangc deix dongh yiem wuov norm leiz-baaix jiex daaih mangc gaax, mbuo wuov norm jiex daaih nor, maaih fu'ziex dauh hnamv mbuo, bun mba'nziu mbuo, duqv caux jienv mbuo oc. Hitv nor tov wuov wuonh doqc fin-saeng ziux bun mbuo buatc, nzoih buatc oc. Li mangc duqv buatc nyei haah? Orv, buatc nyei. Laengz zingh fin-saeng oc. Buatc nor ganh doqc aqv oc. Laengz zingh. Yiem wuov norm leiz-baaix jiex daaih nor, mbuo buatc naaiv maaih 319 laanh, mv baac yie mangc mv buatc ba'ziex norm mba'nziu oc. Aengx ba'ziex norm buoz-ndoqv nyei, mv baac se yietc zungv nzengc se mbuo buatc maaih 319 laanh oc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh yietc zungv duqv bun hnyouv qaqv yie mbuo, bun buoz-ndoqv nyei yie mbuo, laengz zingh oc. Aengx maaih 512 norm comment fiev fienx daaih, gengh laengz zingh haic Ziouv. Aengx maaih 11,000 mienh caux jienv mangc, gengh laengz zingh haic oc. Nor buatc wuov, wuov aengx mingh mangc gaax buatc dongh jiex daaih maaih mienh dongh bieqc mingh mbuo aengx daux gaux nyei fai? Maaih yietc dauh naaiv heuc zoux Mai Nhỏ oc. Ninh gorngv, Bienh Wuonh Sơn, em Triệu Thị Hiền muốn được giúp đỡ cầu thay và ngày mai từ Đắk Lắk. Mv dauh dongh wuov jiex daaih wuov dauh dorc ninh gorngv, heuc mbuo tengx ninh daux gaux, ninh oix mingh, njang hnoi ninh mingh Đắk Nông nor fai? Nzuonx Đắk Lắk. Tov Ziouv ziux goux jienv ninh mbuo aengx jauv go nyei, ninh mbuo ih hmuangv nzuonx nor aengx bun Ziouv ziux goux jienv ninh mbuo nzuonx daaih biauv maaih Ziouv nyei baengh orn orqc hnangv naaic. Laengz zingh duqv mbuox fienx oc. Laengz zingh. Aengx maaih da'yietv norm heuc zoux Gu Sou oc. Ninh gorngv, Laengz zingh fin-saeng mbuo daux gaux weic yie mbuo hmuangv doic oc. Laengz zingh. Aengx maaih da'nyeic dauh nor, fiev gen daaih gorngv, Baengh orn oc fin-saeng aac, caux mienh lunx mienh, Ziouv zipv qaqv bun fin-saeng mbuo oc. Ov, laengz zingh duqv mbuo, duqv juix daaih. Aengx maaih dauh Mangc Ziouc Ngiv orqc, ninh gorngv, ih muonz yie mbuo duqv mangc mbuo yiem naaiv. Laengz zingh fin-saeng mbuo, laengz zingh gorx dorc mbuo, laengz zingh oc hnangv naaic. Ov, laengz zingh. Aengx maaih dauh zoux Kaeqv Fungx orqc, ninh gorngv, Tov Ziouv zipv qaqv bun fin-saeng oc. Ov, laengz zingh haic dongh jiex daaih wuov norm leiz-baaix nor, duqv juangc jienv caux yie mbuo cuotv yiem wuov aengx duqv mbuox deix mbuo yie laengz zingh Ziouv. A'hneiv norm ziangh hoc nor mbuo bun ziangh hoc daux gaux weic mienh lunx, aengx daux gaux weic dongh mbuo duqv doqc jiex daaih duqv hiuv nyei fienx orqc. Tov Kaeqv Fuqv fin-saeng tengx mbuo daux gaux orqc, aengx caux jangx jienv mienh lunx, aengx jangx jienv jaa muoz dorn dongh a'jang gorx sen, duqv gorngv taux wuov mbuo duqv maaih ziangh hoc daux gaux weic ninh mbuo orqc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz yie mbuo aengx duqv cuotv naaiv dienx taaih yietc jangx taux mienh lunx mienh nyei maengc. Ih jaax lungh ndiev za'gengh maaih ziex nyungc daaih nduov, daaih nduov, daaih baeng, yaac daaih dorh yie mbuo haih laih go Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo za'gengh kuonx hnyouv haic mv deix mienh lunx mienh, hnamv haic ninh mbuo, korv-lienh haic ninh mbuo. Yie mbuo longc norm qangx daux gaux weic ninh mbuo. Tov meih Ziouv dorh jienv ninh mbuo, orn jienv ninh mbuo, tengx ninh mbuo, ken ninh mbuo, yaac torngv jienv ninh mbuo, mv bun mienv baeng hmuangx nyei jauv haih nduov zuqc ninh mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh aac, se gorngv maaih ziex dauh laih go meih Ziouv, tov meih Ziouv hlorpv mbuo nzuonx daaih, ken mbuo nzuonx daaih, sou wuonv yiem meih Ziouv nyei jauv, yiem meih Ziouv mbu'ndongx qangx, dongh meih Ziouv ganh dorh yaac ceix deix fuqv bun ninh mbuo. Yaac lengc jeiv nyei dongh wuov deix biaa dauh, dongh wuov mienh lunx mienh caux sen yiem jiex Taiv Nguyen naaic, tov lengc jeiv daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih qangx hoqc hiuv Ging-Sou yaac hoqc hiuv meih Ziouv camv jienv faaux, yaac hnamv meih Ziouv yaac haih bun ninh mbuo maengc bun meih Ziouv tengx dorh jienv, bun ninh mbuo haih muangx waac doqc sou haaix nyungc yaac doqc duqv nqoi. Tov meih Ziouv tengx, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov juix yie mbuo ziex dauh mienh lunx mienh, dongh ninh mbuo ih zanc fai nqa'haav hitv muangx nyei fai yietc zungv, dongh ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx bun ninh mbuo za'gengh haih longc hnyouv zorqv daaih dapv jienv ninh mbuo hnyouv gu'nyuoz, benx ninh mbuo nyei maengc, benx ninh mbuo lingh wuonh nyei hnaangx, bun ninh mbuo haih hlo faaux. Yie mbuo dorh ziec meih mbuo nor gapv hnyouv daux gaux weic mienh lunx mienh. Yie mbuo dorh ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Ih hitv nor mbuo duqv muangx yietc diuh nzung nor, tov Kaeqv Fuqv fin-saeng bungx yietc diuh nzung mbuo lomh nzoih duqv muangx oc. Liuz deix muonz norm duqv muangx nzung benx nzutc muangx gouv ndaangc mv baac dangh duqv muangx nzung, muangx biaa buon zienx fin nyei gouv ndaangc mv baac weic zuqc tov zuiz zinh nyaanh nyei jiez sin horn daaih dang nyei nzuonx daaih lorz mv buatc nzung, nzung deix laai nzengc aqv. Hnangv naaic nor mbuo bun qangx mbuo duqv muangx biaa buon sienx fim oc. Duqv juix ziangh hoc bun Jackson fin-saeng oc. Zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Hnangv naaic nor, ih muonz mbuo aengx daaih muangx biaa buon nyei sienx fim nyei gouv lorqc. Naaiv se yie gorngv taux wuov Ndaawitv caux Go^li^atc mborqv jaax. Ziouc gorngv norm gouv nor, mienh camv nor duqv haiz yaac duqv muangx jiex mi'aqv. Dongh wuov zengc camv se dongh mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh wuov deix, mbuo daaih jangx duqv yaac zuotc duqv nyei. Naaiv se yiem wuov Da'yietv Saa^mu^en Sou 17 zaang, 16 mingh taux 11, 17 zaang, gorngv taux Ndaawitv caux Go^li^atc mborqv jaax. Ndaawitv nyei buo dauh gorx zoux Saulo Hungh nyei baeng yiem mborqv jaax ciangv. Ndaawitv aeqv, ninh yiem biauv goux ninh nyei die nyei ba'gi yungh. Maaih hnoi nor, Jietc^si heuc Ndaawitv dorh nyanc hopv mingh bun ninh nyei gorx mbuo. Ninh nyei gorx mbuo dengh dengh caux Fi^li^saa^die Mienh nyei jun-baeng mborqv jaax. Fi^li^saa^die Mienh se benx I^saa^laa^en Mienh nyei win-wangv. Maaih dauh mborqv jaax henv haic nyei mienh, mbuox heuc Ngo^li^atc, yiem Fi^li^saa^die Mienh nyei ciangv. Naaiv dauh mienh hlang juqv ndorqc caux yietc naamx, se hlang haic. Beiv mbuo mienh zong hoc a'aiv nyei nor aqv, oix zuqc maaih i laanh cingx mbaengc laanh mienh. Ngo^li^atc nor ninh hnoi-hnoi cuotv daaih gorngv doqc ki I^saa^laa^en Mienh nyei jun-baeng. Ninh gorngv, Meih mbuo ginv dauh mienh daaih div meih mbuo, bun ninh njiec daaih caux yie mbuo mborqv jaax maah! Se gorngv ninh mborqv duqv hingh yaac daix yie daic nor, yie mbuo ziouc zoux meih nyei nouh. Mv baac se gorngv yie hingh ninh, zorqv ninh daix daic nor, meih mbuo zuqc zoux yie mbuo nyei nouh, fu-sux yie mbuo. I^saa^laa^en Mienh buatc Ngo^li^atc, ninh mbuo gaamv nziex gau. Ndaawitv haiz Ngo^li^atc hnangv naaic nor, Ndaawitv gorngv mbuox Saulo, Maiv dungx bun haaix dauh dangx hnyouv. Yie, meih nyei bou, oix mingh caux ninh mborqv jaax. Saulo mbuox Ndaawitv, Meih corc benx dorn-lunx. Meih maiv haih mingh caux wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax lorqc. Mv baac Ndaawitv gorngv mbuox Saulo, Yie tengx yie nyei die goux ninh nyei ba'gi yungh. Haaix zanc maaih sienh fai jiepv daaih ngaatc ba'gi yungh dorn, yie ziouc zunc zaaic mborqv ninh daic mi'aqv. Yie oix mborqv naaiv dauh Fi^li^saa^die Mienh hnangv wuov deix hieh zoih nor. Ziouv dongh njoux yie biaux ndutv hieh zoih wuov dauh, yaac oix njoux yie biaux ndutv naaiv dauh Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz-ndiev. Saulo ziouc zorqv ninh ganh nyei mborqv jaax lui nyei lui-houx tengx Ndaawitv zuqv jienv. Mv baac Ndaawitv zuqv maiv horpc. Ndaawitv zorqv ninh nyei fengx la'bieiv nyei ndopv-hlaang caux biaa norm ginv daaih nyei la'bieiv liuz aqv, ninh ziouc mingh nitv fatv deix wuov dauh Ngo^li^atc. Wuov dauh Ngo^li^atc nor, yietv buatc Ndaawitv, ninh ziouc mangc maiv faaux mueic aqv, weic zuqc Ndaawitv faix haic. Ninh nor ninh hlo. Ninh ziouc dengv ninh nyei zienh nyei mbuox zioux Ndaawitv. Liuz Ndaawitv yaac gorngv mbuox naaiv dauh Fi^li^saa^die Mienh, Meih aeqv, nanv jienv nzuqc ndaauv daaih caux yie mborqv jaax. Mv baac yie dengv Nernh Jiex nyei Ziouv nyei mbuox daaih caux meih mborqv. Wuov dauh Ngo^li^atc gunv zoux gunv daaih fatv caux Ndaawitv mborqv jaax. Ndaawitv nor siepv-siepv nyei tiux mingh taux mborqv jaax nyei dorngx oix caux ninh mborqv jaax. Ndaawitv lomh bieqc mbuoqc-jorngx mingh zorqv duqv norm la'bieiv cuotv daaih, hietv jienv ninh nyei ndopv-hlaang nor fengx mingh mborqv zuqc wuov dauh Ngo^li^atc nyei m'biorngh. Liuz la'bieiv ziouc bieqc muotv wuov dauh Ngo^li^atc nyei m'biorngh mi'aqv. Liuz ninh ziouc da'gopv king njiec ndau mi'aqv. Ndaawitv ziouc mborqv duqv hingh Ngo^li^atc yaac daix daic ninh. Liemh maiv zuqc longc nzuqc ndaauv, liemh maiv zuqc longc nzuqc ndaauv, kungx longc la'bieiv caux ndopv-hlaang hnangv. Liuz Tin-Hungh caux jienv Ndaawitv yiem, liuz Ndaawitv zoux nyungc-nyungc gong yaac zoux duqv taux daauh. Naaiv se gorngv taux Ndaawitv caux Ngo^li^atc nyei mborqv jaax. Ndaawitv nor ninh sienx Tin-Hungh liuz aqv, ninh daaih mv bangc haaix nyungc. Ninh bangc Tin-Hungh nyei qaqv, liuz ninh yaac gorngv, ninh yaac sienx gorngv Tin-Hungh tengx ninh mborqv dauh Ngo^li^atc, liuz nqa'haav ninh za'gengh mborqv duqv hingh. Naaiv nyei, ih muonz yie gorngv se nzengc njiec mbuo naaiv hnangv oc. Tov laengz zingh camv. Laengz zingh fin-saeng aengx duqv dorh mbuo aengx duqv mangc taux Ndaawitv caux Ngo^li^atc nyei jauv-gouv, bun mbuo duqv aengx duqv mangc, aengx duqv haiz nzunc oc. Laengz zingh haic. Yie nor, Ziouv Kuv fin-saeng aac, mbuo duqv muangx nzung nyei fai? Daaih ih muonz maiv nzung baac oc, liuz ih muonz daaih mv duqv buangh nzung. Hnangv naaic nor, ih muonz nor mbuo liouh jienv da'nyeic muonz wuov daaih aengx duqv muangx. Ih norm mbuo duqv lomh nzoih aengx duqv muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei gorx-wuonh zoux fin-saeng dorh Ziouv nyei waac bun mbuo ih muonz oc. Tov zuqc ziangh hoc bun fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh maaih ziangh hoc caux jienv fu-sux Ziouv yiem ih muonz. Jienv jiex ih muonz maaih diqv dien ziangh hoc mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac. Liuz yiem juov hlaax nyei hoc dauh se Tin-Hungh bun qaqv yie. Tin-Hungh bun qaqv yie. Se gorngv mbuo mangc jienv yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih yietc norm leiz-baaix maaih yietc muonz, liuz yietc hlaax nyieqc yie mbuo tiuv yietc norm hoc dauh. Liuz mbuo buatc yiem ga'ndiev, yie mbuo cuotv ga'ndiev naaiv yietc hlaax nyieqc se maaih yietc yiemc Ging-Sou bungx jienv ninh liouc liouc nyei jiex. Yiem naaiv juov hlaax gorngv taux Tin-Hungh bun qaqv yie. Liuz oix zorqv naaiv Fi^lipv^poi da'feix zaang 13 yiemc, yietc yiemc Ging-Sou. Mbuo gorngv haaix nor yiem jienv nzuih fai yiem jienv nzuih gaengh fai mbuo gorngv haih mbiaangc nyei, bieqc hnyouv nyei aqv. Liuz ih muonz mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv gorngv taux Tin-Hungh bun qaqv yie oc. Mbuo yaac juangc jienv duqv muangx haiz yietc diuh gouv tengx taux mbuo nyei sienx fim se Ndaawitv Hungh mingh mborqv Go^li^atv orqc. Yietc dauh mienh faix, yietc dauh mienh, ei gorngv mbuo ei mbuo doqc daaih mbuo buatc hnangv nor ninh zuqv dongh wuov Saulo nyei mborqv jaax nyei lui aac, zungv zungv mv horc aqv, faix nongc naaic. Hnangv naaic ninh hnangv nor mingh mborqv dauh gauh hlo jiex nyei Fi^li^saa^die Mienh. Hiuv duqv gorngv se weic zuqc Tin-Hungh bun qaqv. Tin-Hungh bun qaqv mv zeiz ninh mingh taux caux jienv Go^li^atv wuotv mangc gaax haaix dauh king. Se mv zeiz taux mingh seix gaax caangh gaax haaix dauh gauh henv. Mv baac qaqv naaiv se yiem cong-mengh, qaqv se yiem za'eix. Fih hnangv nyei, ih muonz gorngv taux Tin-Hungh bun qaqv yie, se mv zeiz gorngv, muoz-doic, meih gorngv meih Tin-Hungh bun qaqv meih liuz, ih hnoi meih zunh doz liuz cuotv liuz ga'nyiec yie seix gaax meih oc. Mv zeiz naaic. Tin-Hungh bun qaqv mbuo yietc dauh maaih yietc nyungc orqc. Ih muonz baac taux naaiv Ging-Sou naaiv, Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Naaiv se Baulo gorngv nyei waac. Baulo yiem jienv loh kuinx taux Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang. Ninh gorngv, mv joux waac yietc nzengc mbuo gorngv naaiv nor, Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie zoux duqv aqv. Mbuo gorngv laaix haiz gorngv daaih oix njang hnoi zoux njang hnoi nyei sic fai hnangv hnoi zoux hnangv hnoi nyei sic, yie Tin-Hungh bun qaqv yie zoux duqv. Hnangv naaic mbuo zipv Ziouv nyei waac hnangv naaic nor daaih yaac zeiz nyei. Ziouv nyei waac se gorngv mbuo maaih qaqv hnangv naaic nor, Tin-Hungh bun qaqv orqc, Tin-Hungh bun qaqv yie. Naaiv Fi^lipv^poi da'feix zaang 13 yiemc. Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Mv baac Baulo gorngv mv joux waac se weic zuqc ninh zoux duqv camv nyungc jiex daaih. Zoux duqv ziangx, zoux mv gaengh ziangx lorqc, ninh mv gaengh duqv buangh Ziouv, mv gaengh jiex seix, se mv gaengh ziangx, mv baac corc zoux jienv mingh. Mv baac jiex daaih nzaeng kuv fienx, jiex daaih zunh kuv fienx, jiex daaih siouc kouv weic kuv fienx mv baac mv tuix bouc. Ziex nyungc naaiv Baulo zoux duqv daaih. Liuz ninh oix kuinx taux Fi^lipv^poi Zingh gorngv, dongh deix naaic yie zoux duqv naaic se Giduc bun qaqv yie, liuz yie nyungc-nyungc yie haih zoux duqv nyei. M'deix laaix mbuo mv zuqc weic nyungc guaax hnyouv. Liuz yiem mbuo doqc yiem jienv da'ziepc wuov yiemc mingh se Fi^lipv^poi guaax hnyouv taux Baulo orqc, juix ziex nyungc mingh tengx ninh. Mv baac ninh gorngv Giduc tengx ninh, ninh zoux duqv oc. Ih muonz mbuo mangc mingh i nyungc, da'yietv nyungc se Tin-Hungh zoux qaqv nyei gorn. Tin-Hungh zoux qaqv nyei gorn weic naaiv cingx daaih haih ceix qaqv bun yie caux mbuo oc. Yiem Singx Nzung Sou 18 zaang yiem 31, 32 yiemc ninh gorngv haaix nor, Cuotv liuz Ziouv, haaix dauh zoux Tin-Hungh? Cuotv liuz mbuo nyei Tin-Hungh, haaix dauh benx wuov norm la'bieiv? Naaiv dauh Tin-Hungh bun yie maaih qaqv, yaac bun yie nyei jauv baengh orn. Naaiv se Ndaawitv Hungh fiev daaih kuinx taux, buatc taux Tin-Hungh se zoux mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux ninh nyei qaqv. Ih jaax hnoi mbuo hungh haic gorngv nzie, qaqv se yie nyanc hnaangx henv, yie mv butv baengc, baac yie ziangh duqv sin zeix hlo nor yie maaih qaqv. Mv baac mv nyungc qaqv se mbuo nyei orqv sin nyei qaqv. Camv nzunc ih jaax hnoi mbuo mingh mbuo mv zeiz bangc kaux orqv sin nyei qaqv mv zeiz. Mbuo mv zeiz bangc laamz yietc bieqc mbuo laamz duqv gauh ndaauv fai gauh go mienh ninh mbuo mingh duqv ndaangc. Mbuo mv bangc kaux mbuo nyei qaqv mbuo gauh henv mbuo mingh duqv ndaangc mv zeiz. Qaqv naaiv se qaqv sienx Ziouv. Qaqv naaiv se qaqv diev weic kuv fienx siouc kouv fai ziex nyungc weic mbuo nyei sienx Ziouv nyei jauv, jauv yangh gan jienv Ziouv mingh. Naaiv se oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv maaih qaqv fai Ziouv bun qaqv mbuo oc. Tin-Hungh zoux yie nyei qaqv nyei gorn. Da'nyeic se nor Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Se gorngv Tin-Hungh goiv yienc, Tin-Hungh tiuv fai Tin-Hungh hitv, Tin-Hungh kouv nor, Tin-Hungh bun nyei qaqv yaac haih nzengc. Yiem naaiv I^saa^yaa, zuiz zoux daaih ninh njiec ga'ndiev dien, mv baac naaiv I^saa^yaa 40 zaang 28, 29 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo maiv haiz jiex fai? Maiv hiuv fai? Maiv haiz fai? Ziouv se yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh, se zeix jomc lungh ndiev wuov dauh. Ninh maiv kuonx yaac maiv kouv. Ziouv dongh zoux qaqv nyei gorn, Ziouv mv kuonx yaac mv kouv. Ninh nyei wuonh zaang maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv taux. Ninh bun kouv nyei mienh maaih qaqv, yaac bun mau nyei mienh henv jiez daaih. Liuz se gorngv mbuo aengx doqc jienv mingh 30 yiemc ninh gorngv naaiv nor, houh saeng, henv nyei mienh haih mau, mv baac kaux Ziouv nyei mienh se mv mau. Kaux Ziouv nyei mienh dongh qaqv nyei gorn mbuo se maaih qaqv. Baulo, jang mbuo juangc jienv doqc jiez daaih wuov, Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie zoux duqv aqv. Baulo ninh yaac fih hnangv nyei, hnangv mbuo orv sin mau hei, mv baac yiem jienv ziex nyungc zeqc naanc, yiem jienv ziex nyungc nzehc diev maiv hingh. Ei mbuo mangc nor diev maiv duqv, mv baac ninh diev duqv, se weic haaix diuc? Weic zuqc ninh kaux Tin-Hungh zoux ninh nyei qaqv. Ninh kaux Tin-Hungh zoux ninh nyei qaqv oc. Weic naaiv yie mv hiuv duqv mbuo camv mienh, mbuo duqv zoux jiex sic jeiv nyei fai? Yie nor zinh ndaangc hnoi mienh gox bun yie zoux sic jeiv fai zoux mbuo ganh nyei lengc jeiv nyei naaic, mbuo haiz maaih qaqv gau. Yie jangx jienv maaih nzunc die maa mbuo gaeqv doqc mbuo oix doqc maeng, se gaeqv yiem ziangh hnoi taux biaa dimv hmuangx naaic se gaeqv bun domh zuangx. Liuz hnamv daaih mbuo gorngv gaeqv taux biaa dimv naaic nzie mau haic aqv, mbuo mv haih zoux duqv aqv. Liuz aav dangh die maa gorngv, biaa dimv mingh wuov douc aav lamh hmuangx nyei ziangh hoc laaix mbuo gaeqv duqv mbu'ziex benx mbuo nyei. O, nor ziangh hoc laaix qaqv cuotv aqv. Horpc zuqc nor ziangh hoc laaix mbuo mau hnyouv sie gau, mv maaih qaqv, mv baac nor ziangh hoc laaix qaqv cuotv, gaeqv dangh haih siepv dingc mi'aqv, gaeqv dangh ziouc aav lamh duqv buangv mbau, weic zuqc zoux mbuo nyei, weic zuqc maaih yietc nyungc qaqv laaix daaih taux laaix mv zeiz bangc kaux mbuo nyei sin henv, mv zeiz bangc kaux wuov mbuo nyanc hnaangx beuv wuov nyungc. Kanh yiem gu'nyuoz hnyouv qaqv, maaih hnyouv qaqv laaix haiz zoux duqv gong henv. Yie aengx zorqv norm nyungc zeiv daaih. Maaih dauh youz, zinh ndaangc hnoi yie mbuo naaic maaih i dauh sieqv ninh mbuo daaih gan yie mbuo, baac maaih i dauh youz ninh mbuo daaih buic gong, buatc i dauh sieqv nzueic yiem yie mbuo naaic, se ninh mbuo daaih yiem camx baav, ninh mbuo daaih lorz zinh nyaanh hnangv, ninh mbuo nzuonx. Buatc sieqv nzueic nor, zoux gong ziangh hnoi naaic daaih mv kouv, ndam dopc ndam maeqc naaic daaih henv gau, weic zuqc hnangv maaih sieqv-dorn zoux bun ninh mbuo hnyouv qaqv henv. Naaiv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc zorqv Tin-Hungh daaih zoux bun mbuo nyei hnyouv qaqv, zoux bun mbuo nyei sienx fim nyei qaqv laaix henv faaux yiem Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv nyei gorn orqc. Liuz da'nyeic nyungc, Tin-Hungh ceix qaqv bun yie haih hingh. Baulo gorngv joux waac se weic zuqc Baulo hingh. Baulo gorngv joux waac se Baulo diev duqv. Baulo gorngv duqv joux waac se weic zuqc Baulo duqv seix jiez daaih corc zaangv wuonv sienx fim, yiem jienv loh nyei mv baac maaih hnyouv qaqv. Hingh jiex weic kuv fienx, hingh jiex weic kuv fienx nyaiv nyei jauv. Naaiv yie oix kuinx taux mbuo mienh lunx mienh. Ih jaax hnoi mv hiuv duqv nyieqc guoqv haaix nor, mv baac mbuo nyei guoqv nor, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, se gorngv mbuo hnamv longx naaic, mbuo mv sienx longx naaic nyaiv nyei. Mbuo maiv gaamv nyiemc gorngv mbuo benx Tin-Hungh mienh, Yesu mienh aqv. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei qaqv, mv maaih Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo gorngv naaic gaax meih sienx Ziouv nyei fai? Mbuo gorngv mv sienx mbaeqc, fai die maa sienx nyei nor, yie nor yie mv gaengh hiuv. Mbuo hungh hec nyei gorngv hnangv naaic, weic haaix diuc? Weic haiz mbuo haiz nyaiv caux mbuo nyei doic. Baulo kuinx taux Ti^mo^tai yietc dauh mienh lunx mienh, ninh gorngv haaix nor? Hnangv naaic, maiv dungx nyaiv tengx mbuo nyei Ziouv Yesu zoux zorng-zengx. Yie weic Giduc zuqc wuonx jienv loh. Meih yaac maiv dungx weic yie nyaiv. Daaux nzuonx meih yaac oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv weic kuv fienx maaih buonc siouc kouv. Maaih deix maiv daan, naaiv yie oix orn taux yie ganh hnangv lorqc. Maiv daan mbuo kungx nyaiv taux gorngv sienx kuv fienx nyaiv hnangv. Mienh daaih taan kuv fienx naaic mbuo haiz hnangv nor, aav dangh se maaih mangc gorngv deix se zoux daaih ninh ndortv hnyouv aac, naaiv mbuo gorngv oix baav jienv ninh, horpc zuqc mbuo yiem ga'hlen daux gaux fongv ninh, daux gaux weic Ziouv nyei bou, daux gaux bun Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem dongh muangx kuv fienx nyei mienh caux zunh nyei mienh. Mv baac mbuo haiz naaiv nor, gorngv daaih zoux mbuo haiz sin-biei hnangv gorngv jiex nyei, mbuo haiz nyaiv nyei. Zeiz nyei, mbuo mienh lunx mienh naaic maaih camv nzuqc hnangv naaic. Fai maaih deix mbuo haiz yietv haiz diex maac gorngv, fu'jueiv aac, meih mbuo oix zuqc sienx longx oc. Zinh ndaangc hnoi meih mbuo duqv cuotv seix daaih se weic zuqc yie mbuo sienx Ziouv, meih mbuo cingx daaih duqv maaih maengc ziangh hnangv naaiv nor. Weic zuqc se gorngv mv sienx Ziouv nor, yie hiuv duqv meih mbuo laaic duqv dorh mv duqv. Mienv naaic hoic kouv haic, dorng jienv mbuo nyei doic, mbuo heuc doic daaih nziaauc biauv, mv baac mienh gox gorngv hnangv naaic horpc zuqc mbuo tengx jienv a'hneiv, mv baac mbuo haiz nyaiv. Naaiv mienh gox gorngv daaih loz haic nyei sic, gorngv daaih hnyouv ndau go gau haic nyei sic, haiz nyaiv haic. Naaiv oix zuqc bun Tin-Hungh bun qaqv mbuo, mbuo haih zoux duqv orqc, bun mbuo haih hingh duqv jiex nyaiv nyei jauv. Nyeic daaih ninh gorngv naaiv nor, haih maaih buonc nzaeng kuv fienx. Ih jaax hnoi mbuo hiuv duqv maaih mienh daanh kuv fienx, sienx Ziouv mienh guangc ong guangc gux. Sienx Ziouv mienh se hungx nyei mienh. Sienx Ziouv mienh se gan Meiv Guoqv Janx nyei zienh zaangc. Naaiv luoqc ki, ninh mbuo gorngv hnangv naaic nor se gorngv taux mbuo nyei, mv baac ninh mbuo gorngv taux kuv fienx se sienx haaix nyungc laaix, meih mbuo sienx haaix nyungc laaix se sienx hnangv naaic nor hnangv. Zungv gauh maiv hiuv, mv maaih yietc nyungc fangx daaih yiem ndau bun mbuo mangc duqv buatc naaic zaangc maiv nyungc aqv. Ninh mbuo ki, Yesu se haaix dauh? Yesu se baamh mienh. Yesu se haaix dauh? Yesu se zengc dongh zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic, dongh yiem zuqc daic nyaiv jiex, zoux haaix nyungc hungh, cuotv seix yiem maaz-laanh hlopv jiex. Mienh gorngv zeiz, mbuo oix zuqc maaih buonc nzaeng kuv fienx, se mbuo oix zuqc hiuv duqv hnyouv mun, mbuo oix zuqc hiuv duqv porv mengh. Naaiv nyungc se nyungc maaih hnyouv qaqv. Tin-Hungh bun nyei hnyouv qaqv mbuo cingx daaih gaamv souv jiez sin fai gaamv gorngv daaih porv mengh, mv zeiz nzaeng oc, mv zeiz nzaeng, mv baac porv mengh fai haiz mienh gorngv hnangv naaic mbuo maaih hnyouv mun, Tin-Hungh ganh buatc mbuo. Naaiv se weic ninh mbuo hnamv yie yaac hiuv duqv laaix yie nzaeng kuv fienx maiv bun ndortv, yie cingx daaih zuqc wuonx jienv loh. Jangx mbuo doqc se yiem da'feix zaang, naaiv se yiem da'yietv. Fi^lipv^poi Zingh hiuv duqv Baulo zuqc weic kuv fienx wuonx jienv loh, cingx daaih zuqc siouc kouv. Mv baac naaiv Baulo maaih qaqv, Baulo aengx oix zuqc zunh cuotv bun ninh mbuo oix zuqc maaih qaqv hnangv Baulo nor weic nzaeng kuv fienx oc. Da'faam se naaiv buangv hnyouv yie maaih nyei. A'jang mbuo doqc 13 wuov yiemc, ih hiuv mbuo doqc yiem, tov zuqc a'jang mbuo doqc yiem 14 wuov yiemc, ih hiuv mbuo doqc yiem 11 yiemc mbi caux 13 yiemc ninh gorngv naaiv, yie qiemx zuqc haaix nyungc yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv maiv gunv maaih camv fai zoqc, yie buangv hnyouv aqv. Mbuo doqc naaiv maaih yie hietv jienv naaiv maaih i joux, yie buangv hnyouv aqv, se an nzaangc maeng orqc. Yie hiuv duqv buangh dangx douh nyei ziangh hoc, yaac hiuv duqv buangh maaih mbienc nyei ziangh hoc. Yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv haaix zanc, yiem haaix ndau, duqv nyanc beuv fai hnyouv sie jienv yiem, maaih zengc fai maiv gaux longc, yie buangv hnyouv aqv. Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Naaiv jangx mbuo doqc jiex daaih, buangv hnyouv, Baulo weic Naaic ninh maaih hnyouv qaqv, ninh buangv hnyouv ninh nyei mbueic nzaeng kuv fienx. Maaih deix hnyouv sie, maaih deix yiem jienv ziex norm dorngx, maiv gunv yiem haaix, a'jangc mbuo doqc jiex daaih, mbienc fai mv mbienc, yiem haaix norm dorngx hnyouv sie fai buangv, duqv nyanc beuv yaac buangv hnyouv weic zuqc ninh maaih hnyouv qaqv, weic zuqc Tin-Hungh bun qaqv ninh. Naaiv nyungc qaqv se mv zeiz yiem baamh mienh bun daaih, se yiem Tin-Hungh dongh hnyouv qaqv bun mbuo qaqv nyei gorn. Liuz hnamv jienv Ziouv nyei waac ih muonz donv taux yie, yaac donv taux mbuo lomh nzoih juangc jienv hiuv duqv gorngv mbuo nyei qaqv se mv zeiz yiem mbuo, mbuo nyanc hopv se dien baav, mv baac zien-zien mbuo nyei qaqv gauh camv jiex se yiem Tin-Hungh daaih, weic zuqc Tin-Hungh oix ceix qaqv bun mbuo. Liuz Tin-Hungh bun qaqv mbuo se oix bun mbuo hingh duqv hnangv Baulo ngaengc jienv nzaeng jienv kuv fienx. Ih jaax hnoi Ziouv yaac oix bun hnyouv qaqv yie caux mbuo souv duqv wuonv, nzaeng jienv kuv fienx, zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim, se oix bun mbuo maaih hnyouv qaqv naaic. Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv qaqv yiem Tin-Hungh daaih, mbuo mv maaih nyiemc mbuo nyiemc mbuo nor, za'gengh aqc nyei mbuo haih souv duqv wuonv orqc. Weic naaiv mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh nyei qaqv beu ziqc goux jienv mbuo yaac bun hnyouv qaqv mbuo. Liuz yiem naaiv, yie gorngv haaix nor, Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Yie hnamv jienv ih muonz mbuo mv duqv haaix nyungc dongh yie gorngv nyei baac, yie hnamv jienv dongh mv yiem Ging-Sou guien gau liuz mbuo haih zuotc bieqc hnyouv orqc. Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Liuz oix zuqc jangx jienv oc, Giduc bun qaqv liuz mbuo buangh nyei haaix nyungc oix zuqc hiuv duqv gorngv Giduc caux mbuo dongh yiem, Giduc bun qaqv mbuo. Laengz zingh oc, ih muonz duqv taan nzengc jiex mbuo naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh, laengz zingh mbuo doz fin-saeng aengx dorh Ziouv nyei waac daaih bun mbuo, taan taux bun mbuo duqv haiz. Yie muangx wuonx doz fin-saeng gorngv taux Ziouv bun qaqv nor, yie aengx jangx taux maaih yietc diuh nzung gorngv taux Ziouv zoux mbuo nyei qaqv. Naaiv diuh nzung gorngv, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac haiz ndaangc dongz, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv huaang. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx. Gengh longx haic, mbuo buatc Ziouv nyei waac ih muonz duqv dorh daaih bun mbuo. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo zoux fin-saeng maaih Ziouv nyei cong-mengh, aengx dorh Ziouv nyei waac bun mbuo jiex nqa'haav hingv oc. Ih hiuv norm ziangh hoc nor mbuo laengz zingh duqv haiz Ziouv nyei waac liuz nor tov Ziouv Sơn fin-saeng tengx mbuo daux gaux laengz zingh Ziouv nyei kuv fienx bun mbuo ih muonz oc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ceng haic lungh zaangc Diex, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv aac, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Meih goux longx yie mbuo. Meih yaac ceix qaqv bun yie mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en, ih muonz duqv haiz Ziouv nyei bou wuonh doz fin-saeng duqv dorh Ziouv nyei waac daaih taan taux yie mbuo, orn taux yie mbuo, yaac tengx yie mbuo nyei sienx fim haih hlo henv yiem Ziouv. Lengc jeiv nyei yie ganh nyei nza'hmien, yie yaac duqv seix taux, duqv seix jiex daaih Ziouv nyei mueiz, gorngv taux Ziouv ceix qaqv bun yie ganh. Yie hiuv duqv gorngv yie maaih naaiv norm hnoi fai hnangv ih zanc naaiv se weic Ziouv ceix qaqv bun yie. Mv zeiz nor, bangc yie ganh nyei qaqv, yie mbuo zungv ndorpc nzengc fai mau yaac mv maaih qaqv zoux haaix nyungc, Ziouv aac. Mv baac hnangv Baulo fin-saeng gorngv, ninh zoux duqv nyungc-nyungc se weic Ziouv ceix qaqv bun ninh. Zeiz nyei, yie mbuo baamh mienh za'gengh mau haic, mv maaih qaqv. Mv baac Ziouv, meih se zoux ndau kaux nyei dorngx. Meih se benx wuonv haic nyei Ziouv. Meih za'gengh benx yie mbuo bangc duqv zuqc nyei Ziouv. Dongh haaix zanc yie mbuo mau, Ziouv meih tipv qaqv bun yie mbuo, bun yie mbuo aengx souv jiez sin daaih, maaih qaqv fu-sux meih, maaih qaqv zoux meih nyei gong. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en, duqv haiz Ziouv nyei waac liuz, hitv norm ziangh hoc tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh tengx yie mbuo, dongh yie mbuo muangx jiex nyei mv zeiz kungx muangx liuz ziangx aqv, mv baac muangx liuz haih dorh daaih longc yie mbuo nyei maengc. Liuz yaac tov Ziouv meih ganh tipv qaqv bun yie mbuo, yaac bun taux muangx dienx taaih nyei mienh, weic zuqc Ziouv nyei waac za'gengh maaih qaqv, maaih hatc maaz yaac maaih lingc. Ziouv nyei waac dongz taux yie mbuo nyei hnyouv nzengc. Mv baac yie mbuo zuqc dorh daaih corngh yie mbuo nyei maengc, Liuz Ziouv nyei waac cingx haih tengx duqv mbuo. Ziouv, ih zanc yie mbuo oix tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo ganh bieqc hnyouv taux meih nyei waac. Liuz yie mbuo cingx haih ei jienv meih nyei waac zoux. Mv zeiz nor, se gorngv mbuo kungx muangx hnangv, yie mbuo mv dorh daaih corngh nor, mv haih tengx duqv yie mbuo nyei maengc. Hnangv naaic, Ziouv nyei waac yaac mv dongz duqv taux mbuo nyei hnyouv, Ziouv aac. Se gorngv Ziouv nyei waac za'gengh maaih qaqv nor, Ziouv nyei waac cingx daaih dongz taux mbuo nyei hnyouv, liuz goiv yienc mbuo nyei maengc. Naaiv za'gengh zien yiem taux yie nyei maengc. Ziouv aac, sienx gorngv Ziouv nyei waac yaac orn duqv taux dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh. Ih zanc ninh mbuo oix dingh njiec muangx Ging-Sou nyei waac liuz, tov Ziouv nyei en, tov Ziouv ceix fuqv yaac caux mbuo dauh dauh dongh yiem. Mbuo laengz zingh meih, mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Yie norm ziangh hoc nor, tov gorx Bienh Wuonh Sen tengx mbuo zorqv yietv aengx doqc deix bieqc dongz mbuo zorqv ih muonz duqv mangc dienx daaih nyei mienh, mbuo duqv bieqc daaih nor, tov zorqv yietv mienh muoz oc. Mv gaengh koi micro em ơi. Thế là ok. Li daaih zoux bun yie mingh siepv haic, ndekv henv haic liuz daaih koi koi zungv koi duqv aqv. Jangx koi liuz. Ok, laengz zingh oc mbuo zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic. Maaih camv gorx mienh muoz-doic fungx fienx daaih, mbuo se juangc jienv mangc gaax. Oc, naaiv maaih dauh se ndau wuov se gorngv mbuo bun mienh naaiv nzaangc faaux nor, mbuo zuqc mingh norm dorngx. Hnangv naaiv ninh mv nangc torngv mbuo mienh oc. Hnangv nor. Mv norm haaix dauh doqc haih doqc mv norm? Janx-Laauv mienh muoz mbuox daaih oc, hnangv naaic haih doqc fai naaic? Mv haih haac. Mv koi. Naaiv nor ndau wuov, da'yietv Ti^mo^tai Sou fai Ti^mo^ti Sou oc, Ti^mo^tai Sou 6 zaang 12 yiemc gorngv taux mienh lunx mienh wuov haac, gorngv taux mienh lunx mienh nyei qaqv oc. Ok. Daaih ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng wuov oc. Laengz zingh camv oc fin-saeng aac. Liuz, jangx dauh mbuo jiex siepv deix laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Yie duqv haiz Ziouv nyei waac longx haic oc. Yie duqv orn hnyouv longx haic oc. Corc maaih 15 ziangh hoc. Orv, dongh naaiv jangx hnangv daaih dongh mv dauh naaic Yesu. Ninh duqv benx dorc fai benx muoc fai? Doqc maah, mbuo tengx haaix dauh doqc, doqc duqv, doqc deix maah. Hnangv yie tengx doqc maah. Naaiv se yiem wuov Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 9 mingh taux 10 yiemc. Yie daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo hnamv mienh nyei hnyouv jaa camv jienv faaux, yaac bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc. Hnangv naaic meih mbuo ziouc haih ginv zoux gauh horpc jiex cingx daaih taux Giduc aengx daaih wuov hnoi meih mbuo ziouc cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh. O, laengz zingh, zingh camv haic. O, dauh nor yiem yie mbuo Cao Bằng saengv nor, benx nyei ninh gorngv, a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo yiem naaiv. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh dauh gorx tengx nyouh qaqv mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv liuz mbuo. Maaih dien ziangh hoc ninh mbuo maaih nyungc gorngv caux mienh muoz-doic mbuo gunv gorngv maah. Gorngv nor mbuo deix mungv sekv. Mv dauh naaiv heuc Sda'wutv naaiv caux naaiv juangc jiu-baang oc. Naaiv oc. Ninh fiev nyungc naaiv. Ninh fiev gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. O, Taiv-Guoqv nyei nzaangc nor za'gengh soqv nangv gau oc, diqv dien hnangv mv baac doqc ndaauv nyei. Haaix zanc yie mbuo cingx daaih haih hiuv Taiv-Guoqv nyei waac. Daaih mv ziex lauh zungv haih gorngv ไม่เผ็ดไม่กิน. ไม่เผ็ดไม่กิน เผ็ดไม่กิน daaih. Ninh gorngv hnangv nor, oix tov yietc zungv fin-saeng mbuo daux gaux bun yie zaangv wuonv sienx fim yiem Ziouv, haih hingh jiex yietc zungv dongh yuoqc yie fai ziex nyungc dongh haih nduov yie wuov. Yie nyei mbuox se heuc Fungx naaiv, mbuo mienh heuc naaiv nor. Fungx lorqc. Yie buatc hnangv doic yie nyei nauz nor, hiuv duqv zeiz maiv zeiz. Zeiz hnangv, Bungx Vanv Fin niaa. Zeiz hnangv. Yie mangc mv mangc zien ninh nyei fangx hiuv duqv, mv baac mbuox nor zeiz nyei, yie nyei nauz. Ninh corc zoux gong yiem naaiv Hà Nội nyei. Mv baac nor, ninh mbuo buoqc zaangc maah. Ninh nyei, mbuo jangx jienv daux gaux weic ninh, yie nyei nauz oc. Ninh zoux gong nyei dorngx nor mv duqv dingh wuov la'baaix hnoi nor, gorngv nyei mv duqv. Liuz mbuo maaih dien ziangh hoc mbuo maaih nyungc mbuo gorngv cuotv liuz mbuo daux gaux, mbuo daaih daux gaux dingh aqv maah. Mbuo daux gaux, daux gaux weic mbuo mienh lunx mienh yiem naaiv, mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih mienh. Ndaangc mbuo daux gaux dingh nor, tov mbuo yietc zungv daux gaux weic mbuo mienh lunx guanh yiem naaiv Hà Nội mungv. Jiex daaih nor, i buo norm leiz-baaix naaiv mbuo coqv daaih jiez gorn gapv zunv mienh lunx mienh juangc jienv buoqc zaangc Ziouv yiem Hà Nội mungv. Liuz aqv, maaih deix nor yaac buatc daaih buoqc zaangc nyei, mv baac maaih deix nor daaih yietc norm leiz-baaix liuz ziang naaic mv buatc mi'aqv, mv hiuv duqv weic gong fai ninh mbuo mingh haaix, ziang naaic mv buatc nyungc aqv. Tov Ziouv tengx qaqv ninh mbuo, liuz bun ninh mbuo haih jienh nyei daaih buoqc zaangc ceng Ziouv. Se gorngv ih mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, mbuo aengx maaih biaa buon hnangv. Mbuo maaih haaix nyungc nor tov Kepv Fuqv Fin-Saeng tengx jienv mbuo daux gaux weic ih muonz nyei yietc zungv dongh caux jienv mbuo yiem naaiv aengx daux gaux weic mienh lunx mienh. Nor mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh, meih gengh bun qangx yie mbuo yiem naaiv dienx taaih duqv muangx meih Ziouv nyei kuv fienx kuv waac orn hnyouv, yaac tengx bun yie mbuo haih maaih sienx fim hlo henv faaux yiem meih nyei nza'hmien. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo duqv fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou daaih orn yie mbuo nyei hnyouv yaac caux mienh lunx mienh nyei hnyouv. Yie caux jienv mbuo sen fin-saeng yaac zorqv biaa buonc sienx fim nyei gouv daaih gorngv taux Ndaawitv nyei maengc, dongh ninh baac mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh se daaih hingh jiex waac maaih qaqv haic nyei mienh, mv baac meih Ziouv gengh hlo jiex deix jauv. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziec Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo aengx tov daux gaux weic mienh muoz yiem naaiv yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh. Nziex maaih dauh baav ninh mbuo zungv maaih baengc hoic fai maaih hnyouv nyauv zuqc ninh mbuo nyei hmuangv doic fai lengc jeiv dongh wuov deix maa gox mbuo, dorh mbuo, muoc mbuo ziex dauh ninh mbuo maaih fu'jueiv dongh kuv longc hlo, maiv muangx meih Ziouv nyei waac mingh yangh dorngc jauv bun ninh mbuo za'gengh kuonx hnyouv nzauh camv ziex nyungc. Ziouv aac, tov meih Ziouv orn hnyouv ninh mbuo yaac tengx ninh mbuo nyei gu'nguaaz, tengx ninh mbuo nyei fun yietc zungv haih nzuonx daaih hnamv gan longx meih Ziouv oc. Ziouv Tin-Hungh, mv dungx bun Saadaan nduov jienv mingh, dorh jienv mingh zoux pa'li pa'laatc nyei jauv. Tov meih Ziouv korv-lienh. mbuo dorh ziex meih tov zuiz yie mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh, caux yie mbuo biei biaa laanh nyei naaiv, yaac tov meih Ziouv tengx dorh jienv mbuo fih hnangv nyei hnangv nor fu-sux Ziouv duqv longx faaux yiem naaiv dienx taaih. Yie mbuo dorh ziex laengz zingh yie mbuo nyei guon njiec, yie mbuo dingh njiec, tov meih Ziouv duqv zipv njang-laangc, yaac laengz zingh daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Laengz zingh Ziouv bun mbuo yietc daaih taux mbuo dongh yiem. Ih hnoi mbuo hnangv daaih mbuo bye bye yietc zungv oc. Bye bye mienh muoz-doic. Taux norm leiz-baaix, bye bye yietc zungv.